para kru teman, Peter, Engki nyari lele ini, target lele ini, semoga dapat. Oke, lanjut. Kali ini mancingnya di sungai teman, yang baru saja habis hujan ini. Airnya agak sedikit meluap. Targetnya lele. Umpannya udang mati. Umpannya teman. Udang. Narik bro, apa nih bro? Wih, lele bro, lele. Wih, lele bro. Besar bro. Lelenya bro, besar sekali nih. Jorannya panjang sekali nih. Wih, cuman saya baru siap-siap, saya sudah dapat lele bro. Wih, lumayan nih bro, ukurannya size kayak goreng ya bro. Wih, mantap ikan ini. Deh, jajarin deh. Ya mak deh. Cuma bolong deh, lihat buka ceruk genenya deh. Wah, ada masuk sarung bro. Tarik lagi bro. Tadi dapatnya di sana. Mudah-mudahan ada temennya. Lagi 10 ekor. Ada bongkol tiang dajana antum. Sama Peter di sana. Apa yang narik tuh? Peter dapat buaya dia. Sini cuma ada satu yang makan. Udah ke atas, barangkali di atas. Saya dah mana dah? Wih, Peter dapat bro. Wah, Kendar. Wih, dapat dia bro. Lele. Wih, duluan dia di sini bro, curang ya bro. Saya ditinggal tadi. Ya deh, ini celap deh. Celap deh. Ki, kengkennya saya ki, sangket ki. Pakai at, sangket ke mah ke buaya no. Gak berani lepas ya bro. Mak, sangket deh. Dapat juga berani ya, sabuknya belum begitu tajam sabuknya. Wih, coba deh, udah. Mau kalah bro, harus boncos sekarang. Baru 2 dapat teman, Engki belum nih. Sementara hujan lebat lagi teman, saya mau buru-buru pulang ini, takut nanti banjir besar nggak bisa nyebrang. Saya dari seberang sungai. Oke, lagi mancingnya lumayan, dapat 2 ekor lele. Lumayan nih, lele lokal namanya nih, lele Bali ya.